Hi, kamusta kamo tanan? Ngalan ko si Adrian Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot tawag siya Gentleman Eau de Parfum Reserve Privé. Iyan siya ka Givenchy. No, kalawig siya ngalan. No, ano ni siya kung imo siya simutan? Pili ka kung bourbon o kung whiskey. Na, amo na siyang masimutan mo basi bourbon, basi whiskey. Kay di ilimnon ni siya kung simutan mo siya. No, na angay ni siya pang tugnaw, ng panggabi, maglagaw-lagaw ka, no? Hindi ko sa bar, kay giinom ka na daan sa bar, tinga mag-spray ka pa nga nagainom ka. Pero, kung galagaw ka lang niya, spray ka niya, no? To ilimnon ka din si Muta. Nang nami lang niya, hindi iya nga ng ano ka na, hubog. Hindi man na amo na. Ang angan nga temperatura para sa iya is between 10 degrees Celsius to 21 degrees Celsius o kung 50 degrees Fahrenheit to 70 degrees Fahrenheit. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have bergamot, no? For the mid, we have iris kag chestnut na. Ang chestnut masimutan mo gid siya gahatag siya pagkatamis kag do siguro possible bourbon ang masimutan mo, no? Tapos ang iya nga iris gahatag siya nga pagkapulbos nga hamot kag pagkabulak, no? Amo na siya. Tapos for the base, we have whiskey, woody notes kag amber. Now whiskey gid ang ginbutang nga ang nota nga masimutan mo. Tapos, may sa kahoy, kag amber nga gapainit sa imo nga pahamot. Na. So, ang gini siya panggabi kag kung gusto mo may date ka na simutan ka niya do ilimnon ka, no? Basta magwa na lang kamo kag magsigi inom, basta hindi ka lang magpahubog gid kay hindi naman namin simutan kung hubog ka. No, amo lang na. Sa dason naman, kag kung may pahamot ka mo nga gusto storyahan, ibilin nyo lang sa comment section, like kag subscribe. Sa dason naman, bye-bye!